Аԥсны ақыҭанхамҩаҿ иара азы аҭагылазаашьа бзиақәа ыҟоуп, ианаамҭоу еиҭаҳаны, мамзаргьы илаҵаны ишахәҭоу аус адулазар, умаашьакәа. Аха зегьы ирдыруа ари аԥҟара аԥсахрақәа аланагалар алшоит аԥсабара ахаҭа. Убас иҟалеит сынтәа. Амармалташьтә бты ҳәа изышьҭоу ахәаҷа ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит, еиҳаракгьы ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны. Арасаҭрақәа рҟынтә анхацәа ирмыхәоит 70% рҽаҩра. Амармалташьтә бты убасгьы аԥхасҭа рнаҭеит ацитрустә шәырқәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Дауров иҳәеит, есышықәсеиԥш сынтәагьы акомиссиа анхамҩақәа зегьы ирҭааны ишышьақәнаргылоз заҟа тонна амандарина ҿырхран иҟаз. Изларыԥхьаӡаз ала, уи ахыԥхьаӡара 5000 тонна иреиҳахар акәын, аха амармалташьтә бты иахҟьаны иззыԥшу аҽаҩра 2500 тонна иреиҳахом. Владимир Дауров убасгьы иазгәеиҭеит, ари аус аҿы анхамҩақәа рнапхгаҩцәагьы ирхароу шыҟоу, дара ианаамҭоу ашәырҵлақәа рхәышәтәуам. 2016 шықәса рзкьылак амандарина 15 мааҭ еиҵаны иаԥсаӡамызт. Сынтәа уи ахә зеиԥшрахо азы Аԥсны аиҳабыра ақәҵара рыдыркылароуп ақыҭанхамҩа аминистрра ажәалагала ҳасаб азуны. Амандарина аҭираз Ԥсоуҟа изымцо рзы аҽаҩра рыдыркылоит ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу Гәылрыԥшьтәи ашьҭаҵарҭаҿы, ахәԥсазы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵаны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.